يقول الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, manga loks akn, manga bapa akn, manga babo akn, manga pagari akn a kipagaadatan a makamamasa sii sa giyangkai a masjid tano a babarakatn o Allah subhanahu wa ta'ala. Tanodan tano a aya isa hikmah sa kiyaadn odi na kapkhaadn o khutbah sii sangkai a gawii, mala a gawii a yawmul Jumu'ah. Ino man bitowan a giyangkai a Jumu'ah sa yawmul Jumu'ah, gawii a katimotimo. Kagiya so gawii a mala a gawii tano a dii timotimo so manga kadandang odi na langon a Muslim ka an tano mapakatadm a manga ginawa tano. Ino tiyagoan a giyangkai a gawii sa khutbatul Jumu'ah. Khutbah sii sa giyangkai a Jumu'ah ka an tano mapakatadm a manga ginawa tano. Pkhaknal tano so agama tano, pkhatokawan tano so nganin odi na patot a manggalbk tano, mitonay tano, mikowa tano a manga simba. Nago kabgan tano sa inngka, sa kapaginngkaan tano, kalikayan tano so manga nganin a inisapar sii ko agama Islam. A giyanan i titotito a kakhabaloy tano a manga Muslim, titotito a Muslim sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ini a bandingan a pzabanding tano sii sa giyangkai a makmpt a oras a tandangan tano sa matanos a pamamakin'gan, na pmagosayin tano a giyangkai a mukaffiratudh dhunub, odi na kaffaratudh dhunub. Manga kifarat o manga dosa. Maana, manga sabap odi na manga galbk a pkalalas iyan, pkaponas iyan so manga dosa a dii manggalbk ko oripn. Na isa ini sa limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a singgayan tano o Allah subhanahu wa ta'ala a minsan pn sa katawan o Allah subhanahu wa ta'ala a palaya-palaya tano dn pkhadosa. Na bigan tano, likaan rktano o Allah so manga pinto, odi na singgayan tano o Allah subhanahu wa ta'ala sa manga galbk a iplalas ko manga dosa tano. Tanodan tano a aya isa a mala a singayo a masisimalaw, antap o oman i pisakatawan rktano, oman i Muslim, sii sa giyangkai a di niyan di kapagintaw sa doniya, na maparoli niyan so maap, rila o Allah subhanahu wa ta'ala. Opama na giyangkoto a masa a kangganati niyan sii sa giyangkai a doniya, na aya dn a masisinganin o oman i pisakatawan rktano, na rilaan tano, mabaloy a nggnatan tano giyangkai a doniya sa rinilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Palaya tano dn a masisinganin. Isa hikmah a kiyapangadn o Allah subhanahu wa ta'ala a miyabaloy a tpng sii rktano a manga oripn iyan a manga manosiya. Na so Allah na miyadn, miyangadn sa manga kaadn a miyabaloy oto a manga ridoay iran, ridoay o manosiya. Adn a manga a'da, ridoay o manosiya a kinanglan na maknal iyan, makilala niyan antaa giyangkai a manga ridoay niyan. Aya patot ko Muslim na katawan iyan, Kilala niyan, makikilala niyan so manga ridoay niyan. Manga ridoay a di iran di parasan so manga dosa sa mapiya i paras, ka an pkhababayai o oripn Muslim, ka an pphakasogo, pkhada sii ko matito a lalan. Adn a tlo a ridoay, tanto a ridoay o oripn Muslim. Na knal tano antaa giyangkaya ridoay tano a pphagawatn tano iran sii ko Islam, sii ko lalan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na antaa giyangkaya manga ridoay tano a kinanglan a kapaginngkaan tano. So Allah subhanahu wa ta'ala na da tano niyan darainon. Minsan pn a inadn iyan a giyangkai a manga kaadn a mbodiyokn tano iran, fitnaan iyan so Muslim an pkhaawat sii ko matito a lalan. Na piyakikilala rktano o Allah subhanahu wa ta'ala giyangkai a manga ridoay tano ka an tano kapaginngka. Tlo a miyaaloy sa Qur'an a tito, tanto a ridoay o manosiya. Paganay ron na giyangkai a nafs. Giyangkai a mismo a ginawa ngka na tanodi ngka a aya mala a ridoay ngka na giya ginawa ngka. Kagiya iniropa o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a waraan, tabiyat o ginawa a psogo sa marata. Mbodiyokn ka niyan. Aya isa on na giyangkai a inikadowa ngka, karin ka. Na giyangkai a nafs, tig o Allah, na innan nafsa la ammaratun bissu. Mataan a so ginawa na di somala odi na tanto dn a psogo sa marata. Na lalayon ka dn psogoon o ginawa ngka sa marata. Lalayon ka dn mbodiyokn o ginawa ngka sa kapakanggalbk ka sa manga kadosaan. Na kinanglan a psorangn tano. Di tano pkisowasowa ko ginawa tano. Ka mismo piyakikilala rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a paginngkaan iyo a tanodi niyo, tig o Allah, giya mismo a manga ginawa niyo na aya pinakamala a ridoay ngka. Aya lalayon a ipsogo iyan rka na so marata, kapakanggalbk ka sa manga rarata, manga dosa. Pagawatn ka niyan sii ko lalan a matito. Na lalayon ka niyan mbodiyokn. Na aya tig o manga isa a ulama, manga ulama, na aya isa a mapiya a pnggalbkn o Muslim na di lalayon iyan pmojahadaan a ginawa niyan. Lalayon iyan pmojahadaan a ginawa niyan a di pkisowasowa sii ko ginawa niyan. Ikadowa a ridoay o manosiya na tig giyangkai a shaytan. Aya mala a ridoay tano a ikadowa na giyangkai a shaytan. Ago so manga tantara iyan, do kapila iyan. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an na, "Wala tattabi'u khutuwati shaytan, innahu lakum aduwwun mubin." Di niyo pgonoti so manga lalan, manga okit o shaytan. Mataan a so shaytan na mapayag rkano a ridoay niyo a mapayag. Sii pn sa pd a ayat a tig o Allah, "Fattakhidhuhu aduwwa." Samanoto na so shaytan na piyakikilala rktano o Allah a mapayag a ridoay tano. Na baloya niyo, tig o Allah, so shaytan a ridoay niyo. Ba niyo di ngginawai, ba niyo pngonoti sii ko ipmbodiyok iyan rkano. Ka aya man, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir." Aya bo man, tig o Allah, antap o shaytan a kapndolonan iyan rktano, Odi na kapndolonan iyan ko manga tantara, manga dokapila iyan, na an siran mabaloy mipagpda iyan sii ko naraka jahannam. Giyanan bo i antap o shaytan rktano. An maadn a mipagpda iyan sii ko naraka jahannam. Na baloy-baloy a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a ginawai niyo so manga shaytan. A san sa ipmodiyok iyan rkano na di niyo di pangongonotan. Sii sa alongan a maori, na iniropa o Allah subhanahu wa ta'ala sa Qur'an a isa a mapnggolawla. Amay ko ngka so manga taw, na so manga taw a miyapatot kiran so kasiksaan sii sa naraka jahannam, a psiksaan siran dn ko malipds a kasiksaan. Na so manga taw a psiksaan sa naraka jahannam, na plobaan iran so manga kaadn a miyakaawat kiran, kiyasabapan sa kiyapakadmbng iran sii ko naraka jahannam. Na aya isa a mala a plobaan iran na so shaytan, so Iblis. A pngobaan iran. Songowan iran na pnditan iran, pngobaan iran. Antonaa i tig o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya mapnggolawla? Wa qala ash-shaytan lamma qudiya al-amr, tharoon o shaytan. Ina, amay ka mapasad mangokom so Allah a makasold so manga taw sa naraka jahannam. Innallaha wa'adakum wa'dal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Mataan a so Allah na pitaladan kano niyan, bigan kano niyan sa diyandi a bnar, na pitaladan ko skano, bigan ko skano sa diyandi, na diyorat iyo so diyandi o Allah subhanahu wa ta'ala, ka aya ko niyo, sakn i inonotan iyo. Wa ma kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li. Da man, tig o shaytan, a kapar akn rkano. Da ba akn rkano kapar, inonta rowar sa biyodiyok akn skano, inimbitar akn skano sii ko manga kandarowaka, kandostaan na inonotan ako niyo ron, tiyarima iyo. Da ba akn rkano kapar, tig o shaytan, Iblis. Ino ko niyo pagobay, ino ko niyo pnditi. Na ba ka skano tigl ko kandarowaka, kambaradosa. A giya bo a kiyabodiyok akn rkano a piparasang ko rkano so manga kadarwakaan, manga kadostaan sa mapiya a paras na miyangongonotan kano. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Ba ko niyo snditi niyo na giya manga ginawa niyo. Wa ma ana bimusrikhikum, wa ma antum bimusrikhi. Na sii sa giyangkaya masa, tig o shaytan, na di ako niyo khatabangan, na di ako skano khatabangan, mamagpda tano sii sa giyangkaya naraka jahannam. Subhanallah. Giyanan i ikadowa a ridoay o manosiya, giyangkaya shaytan ago so manga tantara iyan. Giyangkaya shaytan na basa ini Arabi. Tig o manga ulama, masakit sa ginawa, adn a manga taw a khapakay a pkhabtowan sa shaytan. Ka aya pmbtowan sa shaytan na giyangkoto a mawatan ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino tig sa Suratun Nas, "Min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Pd sa pmbodiyok sii ko ginawa na pd ko manga jinn antaa ka manga shaytan a manga manosiya. Khapakay igira kowan na so mismo so ginawa ingka na aya rka pmbodiyok sa kapakanggalbk ka sa marata, kakhawiyagan sa haram, odi na kibagakn sii ko manga paralo a sambayang ago salakaw ron pn. Ikatlo a ridoay o manosiya na giyangkaya hawa, baya a ginawa, ngnga. A isa a mala a sabap a kapkhaawat o Muslim oripn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala na giyangkaya hawa nafs. Ngnga. A adn a manga taw a pkhailay tano a biyaloy niyan a katohanan so hawa nafs iyan, so ngnga iyan a baya a ginawa niyan. Di niyan di pangongonotan. Ino tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa." Ba ngka da mailay so oripn a biyaloy niyan a katohanan iyan na so hawa iyan, hawa nafs. So nanga iyan. Mitataralo a babaya, ibarat iyan sii ko doniya. Apiya katawan iyan a haram a kakawiyagan, na di niyan di pangongonotan, ka aya biyaloy niyan a katohanan iyan so hawa nafs, so nanga iyan. Apiya di pa katawan iyan a di pananalo so sambayang, na pkharawan iyan dn a ipmbagak iyan so wakto. Ka sabap bo sa babaya nanga sii ko kapakatamok, sii ko kakawiyagan. Na giyanan hawa nafs, isa a mala a ridoay o manosiya, na giyangkaya hawa iyan a kinanglan na pkhasorang iyan mintin. A di niyan kapangongonotan, di niyan di pkhisowasowa sii sa giyangkaya hawa nafs. Adn a manga mukaffirat. Minsan pn a katawan o Allah subhanahu wa ta'ala so manga manosiya na di makandosa. So tig iran a kna ba tano manga malaikat. Na tabiat o manosiya a pkharibat, pd di makandosa. Na isa sa limo rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, na bigan tano niyan, na singgayan tano niyan sa manga galbk a iplalas sii ko manga dosa tano. Na tanodan tano aya. Pamakin'gan, tandangan tano sa mata tano sa pamamakin'gan. Paganay ron tig o manga ulama, al-imanu billah wa tawhidihi wal amalus salih. So kaparatiyaya ko Allah, a sarta a tawhid, kapakaisaisa ko Allah, nago so di ngka di kanggalbk, mitataro sa di ngka di kanggalbk sa mapiya. Na khapakay a so manga ito a dosa na ipkhalalas o manga pipiya a galbk tano, nago so kababaloy tano a manga muwahhid. Tito a simbaan iyan so Allah subhanahu wa ta'ala. Itotonay niyan so kapakaisaisa ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya tawhid, na tanto ini a importante a kasabotan tano. Kagiya sabaad sii ko manga Muslim sa sabap ko kaito a sabot ko agama a oway dn a katawan iyan a so tawhid na aya sorang aya na kapanakoto na miyakaninit, maninit a kasasabotan iyan ko shirk. Aya bo katawan iyan a kapanakoto na giyangkoto a kapsojod sii ko manga barahala, kapamangni sii ko manga barahala. Na tanodan tano a madakl a klasi o kapanakoto a khapakay a madakl ko manga Muslim pagari tano a misosombo a di niyan katawan a giyangkoto a galbk odi na panarima na pd sa kapanakoto. Na di niyan maina ka di makapanakoto. Na katawan tano i kala a dosa a giyangkaya kapanakoto. O tharoon ko na so kasong sii ko manga paririmar na pd sa kapanakoto. So kasolod sa adimat na pd sa kapanakoto. Tig o isa ka taw a, anda man i kapakasolod sa kapanakoto? Anda man i di kapakapanakoto? A giya bo kapsolot akn ko shay a babaloyn akn oto a sabap, adimat. Na kagiya di niyan sasaboton so tawhid, di niyan sasaboton so shirk, kapanakoto. Kagiya giyangkoto a kapsolot ka sa adimat na minitaalok ron so poso ka a aya rka phakalinding sii ko marata, aya rka phakasabt. Na pkhabinasa niyan so tawhid, so tawakkul. Kagiya so isa ko maana a tawhid na so kaparatiyaya tano a da dn a phakaompiya nago phakakaid inonta so Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a psabap sa kamapiyaan. Da dn a psabap sa madipinsa ka, maawat ka ko marata inonta so Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan a datar a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ta'allaqa tamimatan faqad ashrak." Di ka di makapanakoto a kagiya pkhabinasa niyan, pkhararadan iyan a giyangkoto a tawhid. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tuftahu abwabul jannah yawmal ithnin wa yawmal khamis, fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a." Oman Isnin, alongan a Isnin nago alongan a Khamis na plkaan so manga pinto o sorga. Na iprila ko oripn, ko oman i oripn a di niyan isakoto, ipanakoto so Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadowa a manga galbk a pkhalalas iyan so manga dosa tano. Na giyangkai tig o manga ulama, at-tawbatus sadiqah. Samporna a kambabalingan, katawbat sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya katawbat, tig o manga ulama tano, isa ini a tito odi na lbi a pirmiro a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kagiya sii sa giyangkai a katawbat na mapapadalm on a giyangkoto a i'tiraf bidhanb. Kadawat, pndawatn ka so manga dosa ngka. Pagamin ka odi na pndawatn ka so manga dosa ngka sa di ka di mananangkopan, di ka di mangangapdiyan ko Allah, ka pndawatn ka on, ptarimaan ka so manga kadosaan ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na giyanan i isa a pkhababayaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ino miyaaloy sa hadith a isa a pkhababayaan o Allah na igira miyakandosa so oripn na di mamangni sa rila, na tig o Allah a di niyan di pangandaw. A tig iyan a miyailay ka, miyailay niyo a so oripn akn na miyakandosa. Na adn, katawan iyan a adn a Kadnan iyan a paririla, na miyamangni sa rila rakn. Tig o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Tawbat kano langon, hay manga mu'min, ka an kano makaslang, an kano makaslang sa maliwanag. Giyangkaya katawbat na adn a manga sarat iyan. An maadn a giyangkoto a samporna, odi na tawbatan, tawbatun nasuha. Na giyangkoto a paganay ron a manga sarat na giyangkoto a al-iqla'. Pamana ipagawa ka dn, pngranggilaan ka dn so giyangkoto a mala a dosa. Ikadowa na maadn a giyangkoto a nadam, kasndit, ipsndit ka, ipmboko ka. Sa di ngka dn pkhasoya, pzasaromanan a giyangkoto a mala a dosa. Ikatlo na giyangkoto a al-azima, ptomangkd ka ko Allah subhanahu wa ta'ala sa di ngka dn pmbabalinganan a giyangkoto a mala a dosa. Na ikapat, tig o manga ulama tano, na opama ko giyangkoto a dosa na mitotompok, na mitataalok ko hak a bnar o isa a kaadn, na kinanglan na mikasoy ngka on. Opama ko adn a liyalim ka on, na aya isa a kakhatarima o tawbatan, taw katawbat, na mapakandod ka on a giyangkoto a shay a liyalim ka sii ko manosiya, sii ko datar ka a manosiya. Odi na mapamangni ka on a rila. Isa anan manga sarat, tig o manga ulama tano, an mabaloy so tawbah a tawbatan nasuha. Isa pn a manga galbk a iplala so manga dosa na giyangkai tig iyan a di kapakandakla ko istighfar. Istighfar. Kapag-istighfar. Lalayon kapag-istighfar. Isa a sipat o mu'min na giyangkaya, subhanallah, lalayon di mag-istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kna ba giyangkaya tabiya ko sabaad a astaga. Kowan tano ron anan. A isa anan a, subhanallah, kapagisoiso ko agama tano, agama Islam. Kagiya na kapngiratan sa astagangan. Na giyanan a inambatan a sii sa giyangkaya istighfar a di mbasaan o sabaad tabiya opama. Rilaan siran o Allah. A kapagisoiso sii ko agama tano a agama Islam. Na aya mapiya na giyangkaya di ngka di kapag-istighfar. Adn a manga pipiya a rarad a giyangkai a lalayon di kapag-istighfar. Tito ko manga pipiya a rarad. Opama ko tig iyan a basa maadi ka on, na wallahil azim, pkhailay ngka sii ko ginawa ngka so mapiya a rarad. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lazimal istighfar, ja'alallahu min kulli dhiqin makhraja." Sadn sa lalayon di mag-istighfar na snggayan o Allah subhanahu wa ta'ala sa milidas iyan ko kamargnan. Nago rizkian o Allah subhanahu wa ta'ala sa manga rizki pagpar a di niyan manggdagda, di niyan kapikir. So Hasan al-Basri, isa a mala a tabi'in, ulama a tabi'in, miyakaisa na di mangosiyat sii ko manga morit iyan. Miyakatalingoma giyangkai a manga mama a adn a manga reklamo, manga ipnon iran. Tig iyan o wata isa a miyakatalingoma on, tig iyan a, "Sheikh, ya Imam, adn a tiyoba a awida akal ami. Da oran na miyabinasa so manga pamomolan." Tig o Hasan Basri a, Akthirul istighfar. Pakandakla niyo so kapag-istighfar. Miyakatalingoma pn a giya isa, tig iyan a, "Ya Sheikh, sakn na miskin. Da a pagpr rakn o Allah," tig iyan a pakandakla nga so istighfar. Miyakatalingoma man a giyangkaya isa a mama a awid a akal iyan a di pmbawata si karoma niyan. Na tig iyan a pakandakla nga so istighfar. Inikamamasa o manga morit iyan, tig iyan a, "Sheikh, giyangkoto a miyamakatalingoma rka a mbarangbarang a inipanon iran rka na isa bo a inismbag ka kiran a kapag-istighfar, na antonaa i mapapadalm san?" Tig iyan a ba ngka da mabatiya so katharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara." Pamangni kano sa rila ko Kadnan iyo ka mataan a so Allah na paririla. "Yursilis samaa alaykum midrara." Na pkaoranan kano niyan sa mapiya madakl a oran a poon sa langit. "Wa yumdidkum bi amwalin wa banin." Na prizkiyan kano, pkandaklan rkano niyan so manga tamok, manga pagpr, nago so manga wata, manga moriyataw. Giyanan i diyan di inithalad o Allah subhanahu wa ta'ala sa giyangkaya di kapakandakla sii ko kapag-istighfar. Pd pn sa manga galbk a pphakalala sii ko manga dosa tano na giyangkai a kapagabdas. Ilaya niyo man a giyangkai a kalbihan o kapagabdas. A isa pn aya sa manga pirmino a galbk a pphakalala sii ko manga dosa tano. Tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha tawadda'al muslim faghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'aynihi ma'al ma' aw ma'a akhir qatratil ma'." Igira tig iyan a miyagabdas so Muslim, odi na mu'min, apabila inonaba niyan a biyas iyan na makaliyo so langon a dosa a miyanggalbk o paras iyan odi na miyailay o mala a mata niyan a pagonot sii ko ig odi na moripori a tako o ig. Na apabila pman a onaba niyan a mbala a lima niyan na maonab on, malalas so manga dosa a miyanggalbk a giyangkaya mbala a lima niyan, na sakamoto mambo so mbala a ai niyan. Allahu Akbar. Isa ini a limo o Allah subhanahu wa ta'ala. A giya bo di ngka di kapagabdas na pkhalalas so manga dosa ngka. Pkhalalas so manga dosa tano. Isa ini a miyakalala a limo rkano o Allah subhanahu wa ta'ala. So Bilal radiyallahu anhu, a isa a kalbihan iyan, miyakaisa na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a piyakitaloan iyan so Bilal. Tig iyan a, "Hay Bilal, mitataginp ako kagai a miyakasold ako sa sorga na miyaneg akn so dalpk ka sii ko sorga a kiyaonaan ako niyan. Antonaa i miyanggalbk ka, odi na antonaa i di ngka di manggalbk?" Tig o Bilal a, "Da a katawan akn, ya Rasulullah. Inonta sa oman ako mapadalm sii ko kadas, hadath, a kada abdas, na di ako di mamakot magabdas. Na oriyan iyan na manambayang ako sa dowa ka rakaat para ko Allah subhanahu wa ta'ala." Tig o Nabi a, "Fabihima." Giyanan tig iyan bs i sikrito a amal ka a kiyasabapan a kiyaonaan ako ngka sa sorga a miyaneg akn so dalpk ka sii sa sorga. Dowa, kapagabdas bo ago kapanambayang ka dowa ka rakaat, oriyan o oman i abdas. Na isa anan sa sikrito o Bilal radiyallahu anhu a mabibiyag pn na piyanotolan o Nabi sallallahu alaihi wasallam a skaniyan na taw ko sorga. Allahu Akbar. Pd pn sa manga galbk a iplalas sii ko manga dosa tano na tig o manga ulama a giyangkai a as-salah wal mashi ilaiha, giyangkai a sambayang nago kaplalakaw sii ko kapsong tano sii ko masgit. Giyangkai a di kapakandakla sii ko manga lakad tano, lalakaw tano sii ko kapsong tano sa masgit. A tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a oman i lakad a iplakad o kawanan a ai tano na satiman a mapiya a daradat, na oman i milakad o satiman a diwang iyan a ai niyan na marata a dosa a pkhapna sii ko manga dosa niyan. Sakataw a sahabi a piyakamamsa a btad iyan a a giyangkaya sahabi na miyaadn a so walay niyan na maawat sii sa masjid o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tanto a mawatan. Inisaan o manga sahaba niyan, manga pd iyan. Tig iyan a ino ka di kowa sa pagdaan ka a onta odi na himar, ka an ka pkhalbodi sii ko kapsong ka sii ko masjid. Odi na kasiyap ka niyan sii ko lalan a kapsong ka sa masjid. Na giyangkaya sakataw a sahabi na minsan pn a mawatan a so walay niyan sii ko masjid o Nabi sallallahu alaihi wasallam na da dn a miyalpas iyan a sambayang a inipagpda iyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na tig o sahabi a di ko man kabaya o ba mabaloy a so walay akn na marani sa masjid, kagiya katawan akn so kalbiyan o kaplalakaw sa kapsong sii ko masjid. A oman i isa a pkilakad ka na mapiya a daraja. Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam a miyaparoli niyan so mapiya a simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, pirmiro a simba a da a lawan iyan. Miyaparoli niyan so langon a masisinganin a giyangkanan a oripn a inibgay ron o Allah subhanahu wa ta'ala so mapiya a masisinganin iyan sabap sa giyangkanan a mambebetad iyan. Rilaan tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a baloy niyan so kanggalbk sa mapiya a ikasosoat o manga ginawa tano, nago baloy o Allah subhanahu wa ta'ala so kanggalbk sa marata a ipkhagowad o manga ginawa tano. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani bima fihi minal ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.